Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge limalalanga o mienge ma David mu maboso miemba mi bane maboso. Nde na dimalanga mo esele biso dilonge mwenge eyala nyola Yesu nomba bebweya beba na mudi bwana samba. Eyala nyola Yesu dikom netondango langwe ya biso miango bwamo kusanomo. Eyala nyola Yesu eme mbe olondo o eya lewo tata nutopotolo ngomo. Eya la nyola Yesu mudi mumasiba. Oboy netom tata nu oni timbamboa. Eya la nyola Yesu eme be olondo o eya lewo tata nutopotolo ngomo. E eyalango ate oboso bwa nde ditem no tatan na wamamene tele winda moi onamse biso na mo o Kristo Yesu sango. Amen. Mienge mwa boso miemba mibane maboso oten etila bena bona na moto nusima dangwe kaponda mianu mababobe toteme ongeya bamawuse toja owuma bamakeko bamajano nde atondo nde mbenda Yehova adutea onyolao mwese na bulu. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mulonde mba mu malangwe ya biso njeye na moto atenge no bola diwengisa na mu maboso muma bise nde biso nge moto anga meno osamba. Nende plakwala na mu mwemba mlonde miba mwa sikimende omonya mbenda Yehova niena munaloba atondino nde aduteya onyolao mwese na bulu. Aba nzolo olongela sula badubedi diben mambo mebiso mwenya dibela beno pe okeka obola. Tondo la mbenda Yehova mbenda Yehova nikaende eyalaloba. Tondo la mbenda Yehova ditala su disi tondi eyala dina dibwa nyongao onyola bitemi dibo kaneni moto ena nakwala na wasi atemba epasakala tina be ninya alambo dimata kisemba. Nde tondo la mbenda Yehova dima tutele nde moto na alange eyala nde atondi pe otimbisele ponda ese epupato lowe ye eyala osenga nyengenyelao. Nde masuku ya so osengalamo ebanja oyo mpakwana adutea onyolao mwese na bulu. Nimbada kwala na mwese na bulu nika nyapula nde kwala na esibesu ponda yese ponda yese. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ yene pasakala ti yóŋgwanɛ bisɔ́ na di ɗokoe bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ póndá iwíyɛ́. Ɓé majǐta ɓé ɓéná ɓé malɔ́ndɛ́ bisɔ́, ɓɔɔ́ dí mōmbwanɔ́ ɓedíŋgɛ́díŋgɛ, ɓɔɔ́ dí mōmbwanɔ́ ó misiŋga másu, ndé ɓéná ɓé tití bisɔ́ musɛ̂ŋ. Dí keke ó jókwa ó pɔsɔ ndé na ɓola bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ epólo na ndólá eyala é yena bisɔ́ ndé ó mbásani dí mwáníka duteya ónyólá áō mwésé na bulú níka é ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá ndé wá masóma tɛ́tɛ́ ó nyóla yene eyala bôn mbunyá a ɓéá bisɔ́ dí njaɓea. Na masɔ́smɛ́ owá ɓoláná dí tɔ́nde eyalá ŋgɔ mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓoláná dí tɔ́nde eyalá ŋgɔ ó mambóa másu, ɓoláná mwembá mɔ́ŋgɔ tɛ́tɛ́ mú tɔ́nde eyalá ŋgɔ ná mú nɔŋge póndá ó nyuŋgumɛɛ mɔ́ ó duteya ónyólá áō ndé na ɓolanɛ mɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. Óŋgwánɛ́ bisɔ́ ó myembá na níka é ɓɛ́ njé dí māɓolanɔ́ mwésé na bulú ó jɛ́nɛnɛ́ tɔ sí jɛ́nɛnɛ́ ó dína lá Yésu Kristo. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ námsɛ́ ɓôn mbúnyá ó mɛ́sɛ́ dí mālanɔ́ ɓola. Munyɛŋgɛ mú eyalá ŋgɔ́ mú ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó dína lá tɛ́tɛ́ mú na nam dí msaŋgi. Amen.